Niin, Tuli lisää katsottuja 12. kotiin. On 12 vai? 12. 12! No! Jaa! Jälle Ventbox sä... täiega ees ära lihtsalt. Kyllä sa ise oled ees, mis sa lähed. Pane vastu brükkarit. Pane ise brükkarit. Kuskil külapae taga. Panid matsu või? Panid matsu või siis ma panin ise matsu noh? Uskumatu pask. Puhas pask. Noh, tuttav koht rasti jah. Heist vä? Või mis mõttes? Ei, see kõrjati Deathmatch, Marks ja need. Aa, jah, jah. Ma jäin nagu eriti värdjasse kohta kinni praegu joo. Mida putsi lihtsalt? Kõrjati selle... Ma ei tea, mis huinea, mingi kollase sita ja ma ei tea, seina vahele kinni lihtsalt rahulikult. Kollase sita. Jaa, no türa! Kollase sita taha ajada kinni. Puts! Jaa, ma alla ka veel, wuuu! Tõra, ma lihtsalt kukun ja kukun. Ühe feili pärast põhimõtteliselt olen viimane. No, veel viimane. Noh, kolmas. Kolmas, jah? Aga kedagi ma juba haistan siin. Haistan? Jah. Sai ikka kätte selle checkpointi, väga hea parem oleks tulemaks, nii närvi läinud. Juba tegid ära selle sakk või? Ah, ei teinud reis. Noo, kohe suht. Noo! Noo! Noo, YOLO noh! YOLO! YOLO! Mis YOLO ja traag? Noo, nüüd on läbi. Vastu prügi kasti täie kõrres. Ma ei vitsi siga mottaga minna. Jee, teine koht. Hästi hüppatena. Nii, ja juba 13, kolm tükki veel ja üks pani juba kuiti. Ehk siis Kristoffer, kes ei talunud raskele pingele vastu ja loobus. Pidi koju piima tooma. Jah. Oi, ma armastan seda autot. Ma tahaks pärast nii sama tava reissi teha ja siis hakkad sõitma lihtsalt. Nii kui nii, arvuti ruum on täis nüüd kuredi filmimiste peale, et... Et jah. Pean omal ka selle ostma. No, nüüd sain natuke rohkem raha. Ah jah! Täitsa lampi lihtsalt. Mäletad sa selle venna nime ka muidu või? Ei, ma ei näin mingit nime, ma lihtsalt rahakotid taevast tulin. Aa, okei. Oi, blöd! Auto on nii kiire, et ma panin nagu veitsa nagu mööda raisk. Et need videod siis, jah, seda oleks ammu pidanud kuskil video alguses ütlema, aga need videod, mis siit praegu tulevad, mis ma siin uploadin lähipäevade jooksul,
Need siis jäävad selleks ajaks teile vaatamiseks, kuni ma olen ära Hiiumal. Vot nii. Mis asja? See auto tõmbas täiega kuredi seisma seal. Õnneks ta ei ole veel mul väga järgi, aga... Üks... Mu auto tõmbas praegu ühes kohas täiesti kinni. Normaal. Päris äge rada. Aga ma imestan, et ikka veel pole läbi saanud. Ah, nüüd sai. Okei. Päris hea rada oli tegelikult. Läppidega läks see päris hea olnud. Vai, ma rotsin teisi koha ära raisk. Piinapit. Jaa, töö. Nii, ja kolm viimas siis. Vahelduseks tuleb siin reissidele mingisugune last team standing või mingisugune asi, et põhimõtteliselt, mis siin tegema peab, on koer granaate. Ja pead teisele poole viskama ja ära killima lihtsalt. Ai, ja sain surma lihtsalt. Kam, sa saite maha. Okei, okay. Viskin granaadi ära enne surmane. See sai päris kiire. See sai, jah. Siin saab raundi muidugi juurde panna, aga te saite loodetavasti juba ideest aru. Üks raund tuleb veel, et te näete selle idee ära, et see on päris hea map tegelikult. Noh, aga miks ta nagu nii kaua laeb, ma ei saa aru? Miks ta nii kaua laeb, ma küsin? Ikka läheb edasi reisk, perse reisk. Siin samas on see värik, miks sa laed nii kaua. Ning lisaks siis kordi granaatidada, sa saad põhimõtteliselt ületada need kivid siin ja ma ei tea minna panna vastu tatti kellegele kurikaga lihtsalt. Näiteks niimoodi. What the fuck? Panin sulle kurikaga, sa lendasid täiega nahku ja siis ma ka mingi lendan seal taga taustal. Oh, vette! Ja kutti ei ellu lihtsalt nagu sitaks loogiline. Mingi põlvedeni vette kukkusin ja jäin ellune taga taustal. Oi jah, see oli päris fun tegelt. Oleks rohkem inimesi ja oleks kuradi... Pikamad raundid oleks väga nais. Nii, eel viimane siis. Ha, what the fuck, sõitad selle väikse põrnika vä? See on siis offroad rada, obstacle jällegi. Pai põrsas. Siis tehted seal rammite vä? No, tema rammib jah. Ai, ja sõitsid ette! Ega sa tagan sisse pead sõitma. Arvaks pead jah teise auto võtma. Oes siit tee peal on. Rahulikult tule alla, ära mulle sisse sõida nüüd, kuraadi! Oi, blööd! Sõike keskmine! Ole, jah. Väga haige koht on see lihtsalt. Ja siit kukkun alla ka ratsed. Come on! Jah, käin alla. Täiega vette kuskil. Ai, okei! Okay. Mul jää ratud nii laiad, kurad. Võibled. Ei, sa peab ikka rahulikult minema. Aga what the hell, kus ma nüüd spoonisin, raisk. Fuck, siit pealt ei anna minna sinna ju. Ikka spoonib siin, no täitsa perses. Vaata, kus ma olen. Jah, what the fuck, mingi kahe rattaga ripud seal. Oh, aga nüüd see... Oi, F jäl nüüd. Ja väga hea tabli. Ja siis peab väga rahulikult minema.
fucking hell. Ja ma jäin ka kahe rattega just rippumisena niimoodi. Oh shit, see koht on märgas. See vähem saada mingit moodi edasi. Väga rahulikult läksin ja... Ehi! Ja nüüd see kukkus siia kuradi vahele lambist, noh? Ma jäin kõikide ratastega vahele kinni. Fuck, raisk. Jalgse seda sitte ka vist ära ei tee, raisk, kuigi ma proovin. Seda peab ikka tšiibiga ära tegema, ma arvan. Ja ei, seda ei tee ära, siit peab ikka mingisuguse hooga tulema ja siis hüppame sinna välja või noh, siin alla välja. See peab ikka tšiipidega ära tegema raisk selle koha. No hüppame alla siis, väga hea. Või F-jal, mis sa teed nüüd? Sa jätad selle ette sinna lihtsalt, joo. Oota, ma lõvis selle ära kuidagi. Oh, jah. Ära hakka nüüd nussima, jeep, davai! Miks ta rõvetseb niimoodi? Miks seal peab mingi kurv üldse olema? Täiesti haige koht. Mine munni raisk. Täitsa pael raisk. Ja oksad! Oksad, noh! Mingid nähtamatud rauast oksad on nendel puudel lihtsalt. Pidureid ka sellel asjal pole loomulikult. Aga sa üritad siit alt minna? Jaha. Aga see on... Hea mõte. Natuke koodimena. Cheatime. Kui ma liik kaugel lähen, siis ära ei viska mind või? Ei. Hästi näha, kuidas see asi jalla kukkus reid. Mis läheb tõttu? Ma ei tea, ma peaaegu lendasin sinna peale. Ma tegin välja. Ma tegin ära tähendab. Jah, see jooks ka aega. Jee, jessa koht.
Ei, ma ei saa siit minna. No tee. Kurat. Ei, vait, oota. Kus sa sõidad? Vaks pidada. Oh, jää. Nii, ja lõppude lõpuks on siis viimane. Superautode offroadis. No, mul oli customit. Custom. Davai. See on see, kuredi vajutad code, nii on mingi perses kukkunud, kuredi kohas, näe. Rice. Rahulikult tuleb enne. Rahulikult. Ai siis. Palju see uus auto maksab muidu? 2,2. Ei! Jaa. Ma päris hästi mõnus rada, mingi hästi lauge siuke. Tükke smooth. Jaja. Auto on mingi rämedalt soppa täis, paksult. Mingi vee... Ah, ei ole vee siis. Oh, perse, no. Nii, ja kuhu ma kuradi... Aha, okei, väga hea. Ise kästi. Snaiab! Mida? Hea kukkumine on, tuleb teil kohe. Oh! Kuhu ma lendama pean? Ah, sinna! Oh, joppa, kollad rõ! Mulle meeldib see rada raigelt äge tundub olevat. Ma ei tea, ma uputasin autot. Nää. Oi, perse. Set. Ja ma uputasin uuesti autot. Natuke ma annan vette ka. Ah, nice. Kõrred, see T20 isegi handlib päris hästi ennast offroadis. Ei nagu enamus autot tõmba mõnest täiega kohe mingi külg ette nii, aga see nagu ei ole eriti. Seal oli kuredi description või tiitlis oli kirjas, et see on hard. Okei, võibolla isegi on ka, sest et nüüd peab, näitab, et see peab siia sõitma. Ei ole ka, et noh, et see ei ole üldse hard nagu. Ribane lebo tundub olevat. Äkki see ei olnud mõeldud super autodega. No siis oleks veel lebo mõeld, kui mingi offroadidega lased, näe. Läheb hästi edasi. What the hell? Okei, what an actual fuck. Aa, okei, need kuridi hääred läksid puruks, vä? The fuck? Normaalne. Oi, blää, seal... Oh, blää. Seal tuleb üli mõnus hüppe, ma vaatsin. Hohoho. See auto on nii fucking ilus ka veel.
hetki, kuhu ma lendan. Ah, finish juba vä? Finish küll, aga miks siin siuksed kuridi platformid ja asjad siis huvitav on? Huvitav. Ja see oligi siis viimane, see oli siis esimene playlist. Ma arvan, et nüüd ei sellepärast, et sa lendad mööda, nagu mina. Ah, võimalik, tõesti, jah. Vaata, kui ma andusin. Ei, ma ei saa, ma, vaata, kohe vaatan. Ta vahetab seda spekki nii kaua. Anne, sul on küll uus auto ju. Selle ei, said valida. Ma tahtsin seda, mis sul, millega sa sõidad. Aa, okei. Okay. Aa, jah. Vaat, kui sa oleks sinna maandunud, siis oleks jah, sealt saad pidanud minema, no. No, ma olen siin sitasti. Jah. Ikka ma olen siin sitasti. Täitsa masendav. Vähemalt parem kui enne. Jah. Oh, see sit liigub. Arvata on, see vee sees. Ja tuleb võit ära vä? Jess, ikka mingi nina vastu kuredi maad ja vähemalt võitsid. Või noh, sa teise koha mitte ei võitnud. Tule välja lihtsalt täpselt. Aa, oh, mingi auto on lujus seal, mingi jumal aige. Ja tuli ära. Vot nii. Et see playlist on siis mul olemas. Kui keegi tahab minuga koos mängida, lihtsalt kirjutage kuradi kommentaarides, et teil on ka GTA 5 olemas, vanus pole oluline. Ja mängime koos. Meesit, et teil oleks mikker olemas ja normaalne mikker olemas, et Teamspeakis istud ja ongi timmis. Vot. Imedusega olen siin. Nii, nüüd tulla. Ära tõmba nokkana. Vähemalt sain su maha ikka kristi lendasid. Läksid närvi ja läksid maha kohe, jah? Fuck! No su kukkus ise, väga hea, tubli pais. Ehmatusin. Oh, mul ei tegelikult parem idee, prooviks sinna maha hüpata sealt, sa seisad, siis me tuleme hüppes, siis lendan pikali sõne. Ah ei, see on lamp. Miks see? Oh! Aga kui kaks inimest on motika saab või? Saab küll, jah. Okei, okay, ma võtan see rusiku, see ma näitan lähtu. Nüüd teile on isegi kooguna. Oh, ma ei viitsin ossida reisk. Jätab nii palju aega lihtsalt.